Misie Kato, kontign koumsamem la, lapes bann bon repons la, la. Wi, la nou ramas par file la. Vwala. Ale, nou ale, prosin kestion. Top! Se enn aparey Kenwood Chef XL Silver Kitchen Machine a 18 999 roupi, kot ou kapav fer enn lekonomi de 500 roupi. Pwason davril, pa pwason davril? Alor, reflesi zot si. Enn batez, hein, nou apel sa enn batez, misie Kato. Ah, ok, enn batez. Letan pe ale, letan pe ale, misie. Top! Ki ou repons? Pa pwason davril. Sa nana, se enn pwason davril, misie Kato. E wi, efektivman, avek Courts Mammouth, ou fer 2000 roupi lekonomi. Enn batez Kenwood Chef XL Silver Kitchen Machine a 18 999 roupi. Hein, la ki'nn arive la, pwason vinn morde. Non. Non, mo pa ti panse, kouma dir, kapav fer 2000 roupi lekonomi lor enn batez. Boukou sa.